Oboroso bw'umugusi. Mwanchumurgaria Wensoko TV, karibu sana semesa yama yakuru Wensoko chinsa isatu haso tukobuga wikomi motinyino yokabere umwaka no wechirubere 25 ne monchenkuru kwa Clinton Ndigi hasedi bagari abarito gucha kubwatira no botukubwararo kwene kya bunando chiko kumanya ya enekiwe kurase chinsemo asedi tukeriga twagosabiro karanso ko bana intukurbono ogoika omweri mwanchumurgaria tutara ya chaka senchira yoboikano hasemesa yama yakuru Wensoko chinsa isatu botukubwararo aiga negati ya rito kwariganirete nabo igoto kunyoranga nabo ugosangana intugwetera se mitandao ito yekerero Facebook na YouTube na Ensoko TV nabo igase mitandao yane una Clinton Ndigi emesema yakuru Ensoko chinsa isato achakira bo. I'm encouraging the government kabugaterane baikengane ya se president ya itomo iske William Ruto linde litonyore usaidizi tonyore umubere yamatera Dennis Bagaka uyu sirera ime ya Ukraine yasabira serikali kubakonya koirania omubero yenka. We came here as members of parliament from Nyamira just to play our role of oversight. There is no money that has been lost, not a shilling. Asiri tuko yakabere abajumbe be county ya Nyamira barototira magendra se chibunge kya Burabu neria Kitutu Masaba. Aki umwana oyo ane Felista ke muntu kaunda. Aki asire omenyiro mutinyo no yo gatatu wansire akamuranje serikali yane narira asemole mutoletera omwana Felista. Nabego eyamati ya Felistas kaunda oyo sirera ime Iraq yasabira serikali kubakonya koyirania omubero yenka elio aenigwe. Mwanchumurgaria karibu sana semesema yakuru Ensoko chinsa isatu botukubwarero tugochaka no robotiro kubwatia MCA we wodi ebeno Mheshimiwa Steve Arika nigo akwanire umuroberio hoyo bugukora umuchando bwa macha sensebe yo wetera soko eneke una chi project chonsi cha mache echo cha negative achacha getiwa senseme yo chanyara ko bachiguika umwerio okwane marogoba ya rero chinga kicho kurotota chi project icho chensemo ya Kabosi hamona irungu alika nigo bona mentabuna na chiko eneke chi committee boigo chi abekirwe ensemo elio ko eneke amacha yo harendirwe egetambo kero boigo kira chiko eneke agokonya abamenyi kurwa senseme yo. Tukulera no gutara chi project cha mache buna mache alerwete Kabosi paka Nyantrogo na bakabosi gora twachakoranga nakina baroba konyora amache kurwa asegesima gaiga ande tora mache ande nare kururia misiori araba gocha Kabosi era bantu baito banyora mache go bwaterana nainche no mugabo no ito separate koranga kero mochi onyorira mache go sekere kenyoro amache aikire igo no twari gutara na machande nararia kirera nora kugenda bakagesere igoro na machande gwetera umushimi wa Said Janda nkurware Kyombu aichego cyanye bisabana cyo nyantro banda ndebuki nyamagwa twabere no mwoko munene gekogera buno mushimi wa Kirega oikire na bali ba usikaine aba engineer koranga amachaya buna begetu mbaroro bataranyora bono tweta lia misiocha ase water tangier nande tuandalia Nyabira se watatangire lia Nyabira amacha abere connected baka Nyantro abantu ngonyora bara amache nande nkonyubale tunashukuru kwa hayo kwakira mugambi to Steve Arika ngambi ya mono asogo tunyora na intu asa amacha yaiga ogenda totobekera nando gosaba waito na watebire amacha aya aika se chipara chitundubali chikanisa enda abantu baito banyore obwere bwa amache boleange namona bangina nabasubati baito ebakonya komanyakanigo chiroche ebisunte kero kende kero barule chiro baireirwe banyora amacha sale ange bakobujera nande ngosaba abantu be community yiga akia so wanje koino moba batoereru mugambi itonagendete gotokorera emirimo emiya tomosire nera toletera oburabu ase community ya Kabosi. Oscar bosio mwancho modigeria enka ya Felistas Kaunda oyo sirete obogima bwa imensi ya Iraq mitinye tato ya etire nigo ya sokirie
Erigo sababu akonye kurwa serikali iyo ekonye korenta omubere bw'omwanchuobo uyu erindaye nigwe asenkana koewa amaskani aye iyo mweri ohunike mira kyo mugusikire Felistas nigo arwarita segekegeke imeyensia iraka asari kwenekia obokoreri bwaye ase amatuka makego kurenda kanyara kobaka gosiria obugima bwaye nigo bono ba busewika boniga tararentwanka ase amateyo yanyare kobaka goteba nigo ogosira kwaye kubwate obotutukanu abego basabire gokonya omubiro oye oikiwa sense meiga ya Kenya muri kitu ikili forenge agotumanyia senchiro bwikirano Nobororo omoichano na mayanda manene ayua bwatetense ase kenyero kyabogeka ewodi yabogeka ensemu yebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii asenka yaye omogaga Kenneth Kaunda no mongnarecho abubare abeboli ba Felista Kemunto Kaunda uyo sirito bugima bwaye emetinge tato yaitire imeyense Iraq abwasa chete gukora emirimo elyo kwerigeria na koyesira enka yaye sasa marieta nguru kurecho Kenneth kuruga abogeka mariba aki umwana oyo ane Felista Kemunto Kaunda aki asirete omenyiro mutinyo no yo gatatu wansire umwana wa Felista nero umwana no manene lakini okure umwana oyo nero oli gon support na nyambono ugimana atikomero oroboko na ndo umwana antiere ngo chakolenda bono igare arwari turweru wenkor bona timbo atinjenjera ndachi ko ndanyare ko murenda bago kwana nabarari mambia rero nigo enka amona bamatego cha asenkeyo borokiro muchanobo ekiagara gwikira boniga umwana obo oyure nyagusira tarira nigwa enka erinda cha kwenigwa buneke mira kyagusike ganetie kibese icho etwa eto muntu naroro omoiraki bagateba ngana ba na bago tubwadisi tokamwa achikoreta bono ochiro rora kinonyo cheto na chete ochiro lakini karaji tukori elieta lili omwana akanyona nde bachite bagakorikania marieta bagatangania eliane bakalike eliae bone dadi certificate eli kare uchi osoma na ndi are to butantani ngantari Felista urenge uyu no muntu mngao ngoro kufora mora ngobati Felista Mwesko minto gaki osirire otutigeire gapwene nesengenzo nero rengo yobogo konya nkagaiga otosokiri sana ndomaite asitoracha kere bunanje na sokire sana ndeneri yandari nene sana warerire paka nane bintu byonsi byaba astwale kobera cyarusi wetwebire kero nanu amwedi kago cha gutumiro bwa matanga yaga erete ka yosene mero binege ndred nyagosira ni gatigarite matuka makakema elinda koro mukataboye bwokore mirimo asense ye Iraq elira nego cha senka yaye elinda chikobaga chira bebuli baye nyomba bako ko balinda abana baye endote yabutokerete nchira magayo kurwara asekegeke ono Felista nje konyorunga kirisi mionde ebiri tare 5 ogende nje kazi ni yaye kuruku Gloria twende airport tuchikumuye tukamanya konyora to wake rwesimi una Felista urwarire from nowhere ngoro mimi walito ile tali kunyara gukwana akitu wake simi ochiarira kinale naki Felista naki atali kunyara gukwana naki ale ngunyara kana mumubeke ndegere nde bunale iko na chalenda chikurwali goiga Kenya akaigo ni Saturday nake twesimi naki Felista otonyorire nonya naboni ga bamatabwo bayesabira serikali ye kubwatira nabarai kurwa asoro wangu rwagusi amana basamaria baya bali no moyo gwancha bobotesia elinde nyagusira ale twenka ngo sababa rai baitu bonsi bagusi na nkoro Nyamira bali twaete chikura unabona aba baitu bonsi pinto abegete kura itoro agitwara gusaba ngo bari gutubwatesia sobwamo umwana yito tare gocha umutindike muneke mira geto kyo mugusikere elinde twebe nande none nchira nona nkuru akwete abageni ko bagocha engwesa jana nyora kare ngo naba sebona paka boni kana atire basa timbo atikende ebese twachangete ntwairete tokarwe chase Iraq batoretera omwana bono ntugaiga totigarite bosa gaki tugosaba tubwatesi ende tukora mangana aki abantu baminto kamuranje kubwatwa kabakomba kana arobyo ndeta yokombwatesi na bedrenje bwe kana ligirimba kana nyorire mbasi aso mwana akirete aki motago swaga tindu matio se bago tongaina babiso mwana kali oyo bwe kabande bamwe abombale basirete kabirenga muneje bono ni getigarite asabara ibonsi kurwa sarwango rwagusi gwesokia na kubwatera ekerero kya bamataba igakoboko elinde omwancho bayira ni gwenka ayeni gwebuneke mira kyagusi kegoteba inguripoteri Nsoko TV korabogeka ensemo yobunge ya Kitutu cha South County ya Kisii ereteriane Wycliffe Orenge Biamono murikito Wycliffe Orenge tugusuka bosyo mwancho murigeria ya mateyamo kurwa sekenyero kya emanyi ikigutuka ewodi ya sensi nsemo yobunge ya Kitutu cha North County ya Kisii
nigo nero eichanete igoro yogusira ko mwana obukuru kwa Dennis Bagaka uyosirira imensi ya Ukraine. Bagaka nigarenge umunyanyimbo KDF aiga Kenya korende akairwa sensi ya Russia eligochia kurwa na chisege ichirega tiensi ya Russia amoneri ya Ukraine. Ya mateyo nigo bone kurukuburia kochase serikali chonsi chibwatira neri ko bakonya kuyoirania omubiro yo nka nabo kuyo ikiasoberinde aya nigo asenchira maskandi bunagotuma muri Kito Vincent Monda. Russia abonye bwete kero bana baitu Ukraine gatebira Russia emebire ino nerega inju murusyo bono igondege sunteme amone familia neonsi n'abantu ba minto banda abanjete umwana oyo iga nekenyoro kiemanyi egotoka sensi ebunge ya Kitutu Chache North asenka yomugaka John Ombori nomongina Veronica Kemunto abuo bakoliandire amone amateyonsi eyu ekananstense yekiriri kensakia kubatekana nogokwo kwa mwana obo Dennis Bagaka korwaiga makega Bagaka nigarengo munyanyimbo asekiombe kyoborendi aiga Kenya kia KDF nyuma batara ewe konda na kuirukiwa goika imeyense ya Russia eliogocheko yesira sechisegi chogotingana monense ya Ukraine agajakolwe training akanyorekana no muntu an expert kia bosigari bakamasoya sa mangana yo bosigari military ya Russia ono anyubwete bachagete kurwana Russia bono ekamana kumubeka msali wa mbele asesegi n'abana bande ba Kenya ga bakarwana bagosuguma lenda ba Ukraine uchisobo mate bakasuguma bakaeba etania omupaka Ukraine na Russia ono kibaika mabu one of the towns mabu no abana abo bajete bakaba ambushed yani mwanone na abande bagaiteruo korengana no report kurase kyombekelege kumurekera mangana yoborendi kya Ukraine Defense Intelligence nigo kiateba kyanyorire emebere y'abakenya babere Dennis Bagaka w'emyaka 39 amona Wahome Simon Getitu w'emyaka 30 noyomo abo barenga sekyombekelege kyari kurona chisegi kya Russia asomochoria oenegetike miranegitindi kyechinse cyo ibere omochie Oleiman amangana boiga kubwatana nebyorokerero byisenya gusira abwasago teba Bagaka nigale kwerania amangana gweterenchera ya WhatsApp goikomo chakano umakoyo nalyo Bagaka atachiti goikereka egento boigo kyaira Bible obokongu ebirengererio na boigo libera litindi Ombori niga komenta goteba nyagusira nero rengeri soliaye gusenainde obotamiro bwaye mawasiliana achieta kabutuko akagenda Russia ange 1 2 3 weeks tukuwasiliana akontenga ne training tole msituni. After that shortly kibairwa se mstari wa mbele huko alibona mwasena kati yetepi omwana oyo ganero olenge omugati ona nje na retire kare 206 gono gondeka timbu atigia sara kende ngokora omwana oyo bune kweka nero runa kondenda nerenda gira yane inkuli magoroba na mambi nero uri inki kubuli tabu oino mwana one in fact bwa maya mange ntanya likwera sankole eyamate yonsi era senkeye nekerokerero buna basiririe omugambi egento gyasugumire eyamateye kubolia chiserikali chonsi wesanania elioko bakonya gusomobero oyu noikeboge tutu wa sensi. So I'm encouraging and requesting our government go to the county government kote byo mu governor ito mweshimiwa Simbarati Chavet na bande bons babwaterane baikengane ya se president ya ito mweske William Ruto linde litonyore usaidisi tonyore umubere ntwegento toraga ni numubero ikaiga na intutotembie mono kiagera serikali nero yokera tokonya ekero chinga chinyinge chigasaine kubwatwa na magombo igoro y'abanjo babo gusirio bugima imeye chinsechyo nigo abanke babo bakubolia serikali erotote emebereyo na koyerania goika chinga chiabo. Vincent Monda, Ensoko TV. Tuskabosio manchomo rigario yakabero mokonyi bumuraibwense oyibo igoro murabike magia DCP Rigathi Gachagua umochire serikali ya Kenya Kwanza asatebire nigo yararira semirimo egento bono keirira abakenya konyora ogwako kubwatekana no murakera oyogendrete kwene kyoimense okwana umbasorero kurwa sumochi o Nairobi Gachagua nigo bono aragire byara igatia bare kurwa sensemo ya Northeastern Kenya asatebire tibari gwikirania magendro asaba nanchi abo baba chorete muri Kitolinet nyambane na mange
Iwe kiama gya DCP Rigathi Gachagua omochirie serikali ya Kenya Kwanza boigo abarai ba North Eastern ase okuombia ensemeyo ase amagenderero. No parent should ever have to watch their child sleep hungry. These voices from the North are not mere statistics. They are the living conscience of our nation, calling us to act with urgency and humanity. One life lost is one too many. Ukwana nabariki ba mangana maya kurwa asa magacho amanene yekia mekyo imeyo mucho Nairobi. Gachagua ni gatebire serikali ni gebwenerete kuraria umurakera uyogendrete kwenekigwa asense moya North Eastern buna egeku. In light of these realities, William Ruto must declare the drought in northern Kenya a national disaster. Such a declaration will unlock the scale of national and international response required to save lives, protect livelihoods, and restore dignity of the Kenyan people. Before a drought reaches the emergency phase, a responsible leadership does preparedness. With 3 failed rain seasons, what was expected? Building of water ponds, dams, and allocation of emergency funds in time to those in need. Gachagua nigo airari bagerio na komochia serikali ase ogutumia chibesa bobe ichi chibwenerete gokonya abakenya anene asa murekeire obisi omokonyi bumurai bwense Professor Kithure Kindiki. In an expose recently, the Office of the Deputy President spent 338 million on private jets, chartered airplanes and choppers. Aden Duale's sharp business lost 11 billion Kenya shillings. This government does not take human life seriously. For a young man in Kenya, if they are not killing you in the streets, they are tear gassing you in church or killing you with thirst and hunger in the north. At the same time, the leaders of northern Kenya, who cannot account for Kenya shillings 1 trillion since devolution in 2013, are quiet and enjoying luxury in Nairobi as their people in the north continue to suffer from hunger and anguish. Arenayo nigo amochire taro yo murai bwense iyo arobireti guchikokora guchakira ritukoria ankyo ase chikaunti cha North Eastern kubwatoka chibese chomoroberio nyota asatebire abamenyi bense meyo nigo babwate amakong ababwateranetie ayo abwanerete kurigereriwa aso bwangomono. President William Ruto towards the food insecure and water stressed north from tomorrow to disperse the Nyota cash in Wajir, Mandera, and Garissa this week. He should know that life is more important and people are at the verge of hunger and death. In any case, the whole essence of touring the north is little on Nyota program, but to sanitize the corrupt leaders who have failed the people of northern Kenya. Mr. William Ruto, as you go to dance on the podiums in the north, this week starting from tomorrow, do not forget to tell the people of the north why only less than 35% of the population have access to basic clean and safe drinking water compared to the national average of about 68%. The north, too, are Kenyans. Mr. William Ruto in the north, over 850,000 school-going children did not attend school last year, and the same for this year. Mr. William Ruto, the schools in the north have no classrooms, no laboratories, no teachers. Children standing at the trees. Does this prick your humanity, if at all any is left as you head to the north? Goripoteria Ensoko TV kurwa ase omucho Nairobi iritariane Linet Nyambane. Miamano murigito Linet Nyambane togosika bosio mwancho murigeria kurwa se county ya Nairobi togoso asorongorwa gusibono abajumbe kurwa se county ya Nyamira abo bachageteri tukorie igoro kurotota magendro hari aire hesiro kurwa sense ya Kuwait mi county ya Nyamira nigori tukoria rero batarira chibunge ibere ya Kitutu Masaba amoneri ya Borabu
bagukwana se skuli ya sekondari ya Geke igutuka se ward ya Magombo ebunge ya Kitutu Masaba abajumba abo bakoragwo na Clive Gisairo nigo bono batebire ugonchukana na kwabo no gotebekana bose nigo gokwenekiwa bunenchire moyo gochia kurotota chi project icho na kurenda bose kurenda abanyakonda abo banyarako babakwenekia ngo ikirani bare kubeka umukia bogo ikirani chi project icho asinchira ere engia. Yesterday tukakora kwa North Mugrango, West Mugrango. Lero tolebo Kitutu Masaba sumuske Clive Gisairo. Enere skulu entangani. Tuanseire kurukugeke secondary school. Ndio nekorolekane contractor ya bege tuane contractor wa the chinguru korolekane manyetinge wende wakora. And we are so happy, especially because of the solid building elio Moscow ya agachire gaiga. Igo nkurutora atwenda sarukia bira twende berege twende chiskuru chinde cha Kitutu Masaba taraenda gochiburapo. So egange nene go se mission itene kabisa. No go check in each consultancy chiri go supervise because na bale project managers amana bantu kure ministry watu metuno mo PS na boygo no waziri elinde tomanye kere project ya irirenga kintambe sana ukora koera. We came here as members of parliament from Nyamira just to play our role of oversight. There is no money that has been lost, not a shilling. Ni ile kwamba contractors wengine hawajaweka bidii vile inafaa katika zile contract ambazo walipata. Sisi kama wajumbe, we didn't give contracts. They were done competitively through the ministry. Now as tunafanya role yetu kuona kwamba the right thing is done. Na vile mheshimiwa amesema, mmeona contractor kama huyu nyuma yetu, mnaona kweli kazi inaendelea na ni kazi nzuri. Kuna mahali tutaenda unapata contractor ni mzembe, vile tulitembea na nyinyi jana mliona. Kwa hivyo tunataka kujua ni contractor gani anafanya kazi, ndio wakati ministry inafanya report yao wanaweza ona kwamba huyu contractor hataweza kumaliza hii kazi, watumie their systems and their legal procedures kuona kwamba contractors who can finish this project can be awarded or can be retendered, those sites can be retendered to have mwananchi get benefit for their money. So there is no money that was lost. Kindly let us not be sending messages. We didn't storm the county commissioner's office. We paid him a courtesy call. Mna into bajumba bantu baukagera ngabono na bantu tukuminyokia baibiboka. Na hende na bato korate twacha gukorega asiengia. Of course ya stoko nyaru montaro muibi goikatumo minyoki. Lakini igoro mna tuachagete ine mirimo yaitu mwatochorere ta bananchi. Elinde twete korore mirimo yaino munegenderete astoko nyorere buya twabapongeza nde twabataiba koromuki. Ase batarachaka turike report elinde bali batatagete ko chaka miremeye twaguchi contractor chire serious muno yogekega baisa ko retender some parts twaje tokanyore bintu bikorira bitali bironge it will do as good. Tutikatase nsemo ya bunge yo mubunge worogongorwo Mheshimiwa Clive Gisairo nige mambia rero aigora ebirasi bibere ebyo bire ogosirwa nekiganchagia CDF ase skuli oborosi ageke gotoke wodi ya Magombo bunge yo Kitutu Masaba se county ya Nyamira ka ukwanekerekyo nigo bono Gisairo atebirenga okubeka kwae ebirasi bya nenchire mu gusegeta masoma saborokiwa niga atebirenga emirimo ya yagenrote konekia nerera chi kumuira ni obisi ase ntunde yende ekerekyo bona nyara kobaga kobeko mokebo gokubudia bananchi kurwa senseme yo konekia bunango musira bare Dr. Fred Matiangi aseganga yayo kuriekero kyobora bwense asoba choro bane bari bose bunago tomanyo muri Kito Steven Nyariki. Munenjeremo yogokinia chisemi ase bunge ya Kitutu Masaba umubunge bwororo Moske Clive Gisairo nigoritko rya rero haigora ebirasi bibere birosirinze NCDF munenjeremo yokwenekinga borokiwa nyora bare asagia bakonyara gosomera kubatekana nayo nigo mu wakirishi bw'abaswati Nyamira Moske Cherusha Mumanyi abaigo mu bunge onoti Mugrango Moske Chwashinyamoko abaikira na somo yego yuo atogire getambo kerokyo Moske Clive Gisairo hasoko message semi asensemo yabo Getutu na ngote bambya mono to bwatiranire e project na mwachite mugante binge birasi mubwati wetere board na bible togate abanko barose tore birasi bibere complete
Moroche ebirasi biri mbiabire. Ebirasi biko abana baitesiko. Ebirasi bibwate chiloka, ebirogo, whiteboard, the ceiling, ekirasi ekia. Ebiroro bura bogoso. Nali abana baito banyora sagi abagoso. Tutaigereti abana. Mwarolire omweshimiwa Jerusha, omweshimiwa Nyamoko, abarali na ngoko isingenjo esemi. Lakini hii kazi ambayo mchumbe amefanya ni kazi nzuri. Chibese chikwagata ni chibese cheino na endekera chiko tumekachi atumekire buya, lazima tuseme asante kwa hiyo kazi. Usibono gaki magendero naende kubwa mononte bembiamo na basike babo gitutu asingi ncho mwacho leto mumurege sora umumbro wake gazi biatai buya morozi elinde momo inyore alisi tono tumugrango bange tentuna ya kabere bone ko baraisi ko kubwatia magendero emipangelions kwa vekira singi ncho ko nabantu baitu na maskania manene ekera abanta bange bakuvuga ku rukinyomba cyabo lituko ririwa gachikura bataigotebererigwa kwanyora bachire bagochorire ubwatekana na biri haenderere gukorera umumenyi obugetutu nigo Moske Clive Gisaire irenga emyaka 5 teraisana iriyo kwendera gukora magendero ayo ikiraniri asenseme yuo mwasabire binte binge nekubaliana mahitaji ni mengi na nje moro chiskuru mbwata bono ngotema na nikerekere skuru taliboego na kimwatebete nengo ke yaitu otoko mwe myaka 10 gosena ke yemisigo ya ticket kurumaega myaka 5 tingokura misigeli ase wodi ya Magombo ebingati ya biri aikeranirie Nyambogo primary Nyambari ageke Nyamwanga primary Liamachana mpaka Nyamwanga kere skuru ya nyorire birasi bibere unebi bibweka ine photocopy Liamachana ebirasi bitatu Nyaguku secondary likoroba ndira arenga ali yakwamete mwali maete na alikorete likarabase yogoro ugwendo yege chule Nyambari ya primary Sirate primary Kenyamware primary Yonguti primary ekine kinyomba cyake bara skuru ekicyanyorire ekereke kyo nigo mujumbe Gisaire irenga ereta bwati bwanjireri hasoko rwa chipasari go cyasaboro kiwa chipasari Montonaro nyakotanga bwa tukoboko nari Gisaire chiko moye basari Bosio bobachori wo mwaka 2027 niyo Clive Gisaire agendere gotena na Matiangi asere irenga bono heraundi eiga nigo mugusi arache kwene kinga ngomosira Dr. Fred Matiangi wetera echama ya Jubilee bono gabana mondigere tibuya eyanga yanene mbalire tebati igongie minute teminute Jubilee tebati akaruma bwa Jubilee ngoko nwere konchemuro chesi Matianginde Steven Nyerikembonde Ensoko TV geke Bagombo ebunge ya Kitutu Masabe County ya Nyamira Mbia mano Morikito Steven Nyarikio mwancho morigari atogosuka bosio moseneta bwe county ya Nyamira Mheshimiwa Kongo Mogeni nige mambia lero aikira nase bunge county ya Nyamira hasariganirwa no monogario monene Thaddeus Nyabaro ase igikarekyo nigo bona sabira ba MCA kubeka emeroberio yo guikirania emeroberio yabo ande mona soko ene kechipesa che county ya Nyamira ngotumeka chira senchirengia oika bose goikira bono iganigo korengano mosenetu yagotebe county ya Nyamira nigo yanyore chipesa chilingi chibilioni 50 no monenye asate bira magendra korde goikira boniga taraisana chipesa icho. Thank you for finding time to address the Nyamira County Assembly and to visit the Nyamira County Assembly. This is where you belong and this is home. Welcome and feel at home. To highlight some of the critical issues that come before the attention of Senate, that the members of County Assembly of Nyamira and the senators should work closely in oversight. Mr. Speaker, sir, if you look at Nyamira's budgetary allocation for the year 2024-2025, Nyamira Water Resources Authority
in the budget was allocated 32 million shillings, which I presume, because we are the honorable members of the Assembly who passed the budget, which I presume was specifically for water connectivity to help our thirsty residents. But instead, Mr. Speaker, of pipes, pumping water to our homes, or putting water kiosks, this water was swallowed by training seminars and feasibility study. What a tragedy. This information, Mr. Speaker, came to my attention when I attended a committee of CIPIC. If you permit me, Mr. Speaker, I'll read the brief to the chairman of CIPIC from the auditors, just to show some of the issues they highlighted. Out of the 32 million shillings that this Honorable Assembly appropriated to the Nyamira Water and Sanitation Company, 244,000 was withdrawn for facilitation of feasibility study. Another 279 on different dates to facilitate training on hygiene. Another 272 million to facilitate feasibility study. I'm calling upon the honorable members not to relent on their oversight, so speak. I implore you to hold those responsible for these suspensions until the donor funds return to Nyamira. Nobody, Mr. Speaker, and I repeat, nobody should be allowed to soil the good name of Nyamira. We need the service, Mr. Speaker, and we need donors. Tuskabusio mwancho murigereria abamenyete nobarema weterase omokonyi bumutendri bwabare nobarema ime bunge abunchari Pastor George Borara nikubona esokire na korikyo kugechigo kwabaso kumbiwa ase oborai au banyana ase chiskuru okwana n'Ensoko TV meyo muchobo songo nikubona aburiria abantu bonsi bamenyete nobarema gwesokia subunge akwerikia kubwata ebibande eriko babakichukura bunenchire moyo gochia gosirana barabu ase barabu asoba chole bonne bore bosio mwako gocha. Muna nateka koteba nche Pastor George Morara Manani, the chairman of Kisii County Persons Living with Disability, and again as a Kiama Jubilee, I am the PLWD chair. Naende boigo igondo mokonyi bo monyakero go bonchari no mo chairman Oriana Ward. Gento kene keranta keteko kwanira naende kialetire libe diororoche mono asetore na mono bunantu abalemafu. Chiskuru cheito chinyinge na mono chia Kisii South. Yere bonchari ntu atomete list y'abantu baito bagwenete ko chorwa ase chibodi chichiskuru wao yatoke kanire nga chi principal chinde nchirororo batagete ko sugumu kisiasa egere bakanda misa balemafu nga kibago sugumu kisiasa bakanda misa balemafu nenchereye omonto orura masakarae kiabere nga nyale boyonero ko choru orura masakara gego ikachinga kie body eko put in place yamanya kutoka nga PLWD tayo abantu babekire n'abantu balebuya bakongaine linge baba aletu abande bangaine linge bakakuba kaboka borogero monta kura abokiro ino molemafu tiga machesa hiyo onye chibesa if money is changing hands principles bae gwegento kesini ni babeka abantu chi board. My friend, we are coming for you, and when we come you will not like us. Lingana liandetire gaiga mono lingana ntaketeko kwanera ndiringa ontaketeko sababa le mafu bonspi mbatebi babwate chikura ekero babwatire chikura omurai oitonare korugusio omwana ito otenenire okoborie kerogo baro bere maega yaye gakoira chikura ere amona abantu baye mbanyora libagaligiya liokonominate omolemafu ese birengo wao 1 omolemafu nabakonominatigwa koba omo senator. 2 omolemafu anominatigwa koba a women rep. 3 omolemafu anominatigwa koba a member of parliament. 4 omolemafu anominatigwa koba omo MCA. Nkintaketeko teba igontaketeko teba ngachinga kichia maega molemafu tabwate nomini buya chinga kechiga Nyasaye natuanjerete tokanyora chinomini angenye lakini ntaketeko tebo mane mbolinga ki ekero tonyorete chinomini echinye kendenge twakonye kire bono nali tokwete mono tokwete tukararanse okoba nomini echiga echiigete maria chikarore binto
chikara ne biya bono bagente kuria tima etiko seintu ko kibarato inyore yakogera bwairire chinga kitiaikire na hendo bochori toko gendo bochori so ngo sababa le mafu baminto ekina chinga kimoko imokerera igoro abande mo bwate chikura na ene netakeire nonya ni ntu abanyene abande togende ya IBC to bwate to tenene obura mwanchumo rigereria na bayugase ogukora tugusaba kwa bero roboti twakumanya rumwe msirwo wodi beno ase twanyara koba tukubeka mariko ari atari kubwatikana no roboti urukurende tugukumanya senchire ngia bono omwe MCA wodi ya ibeno mwishimiwa Steve Arika niko bono akwaneire umuroberio hoyubu gukora umuchano bwa macha sensemeyo wetera soko ene kyabuna chi project chonsi cha machi cha chageti gwe chairire okwane marogoba ya rero chinga kecho korotota chi project cha kabosi na irungu niko mwishimiwa Arika amenta goteba buna na chiko ene kya kubeka ensemo chi committee boige chira chi kubeka emiroberio yoko ene kya macha yo arendire egetambo kiroboigo kyaegwa okobokuna bamenyi bensemeyo Litukulera no gutara chi project cha mache buna mache alerwete kabosi bakanyantrogo na bakabosi gora twachakoranga na kina baroba konyora amache kurwa asegesima gaiga ande tora mache ande nare kururia misiori araba gocho chaskabosi era bantu baito banyora mache go bwaterana nainche no mugabo no ito separate koranga kero mochi onyorira mache go sekere kenyoro amache aikire igo no twali gutara na machande nararia kirira nora kugenda bakagesere igoro na machande gwetera mushimi wa Said Janda nkurwale Kyombu aichego cyanye bisabana cyo nyantro banda ndebuchi nyamagwa twabere no mwoko munene gekogera buno mushimi wa Chirega oichire na bali ba usikaine aba engineer koranga amachaya buna begetu mbaroro bataranyora bono tweta lia misiocha ase water tangier na ande tu andalia nyabira se water tangier lia nyabira amacha bere connected baka nyantro abantu ngonyora bara amache na nkunyubale tunashukuru kwa hayo kwa kira mugambi to Steve Arika ngambu ya mono asogo tunyora na intu asa amacha yaiga ogenda to bekera ando go sabo wito na watebire amacha ya aika se chipara chitundubali chikanisa enda abantu baito banyore oboere bwa amache bole ange na mona bangina na basubati baito ebakonya komanyakani go chiroche ebisunte kero kende kero barule chiro baireirwe banyora amacha sale ange bakobujera nande ngo saba abantu be community yiga akia so wanje koino moba batoereru mugambi utonagendete gotokorera emirimo emiya tomosire nera toletera oburabu ase community yakabo mwancho murigereria narayo ase emesa ya mayakurwa ensoko chinsa isato ase obutuko bwega biamona soko sangana into kutoka chagete ukachinga kechiga noto ikero mwerio ase ritukeriga ria Jumanne obutuko bwikome mutenyino kabere mwaka no gwechiri bubere 25 ne monche nkuru kwa Clinton Ndigi na ikaranseta ase ri bagari ya Frida Kerubo abigo to batebambi yamono gocha sabari kibaito bonsi bamangana na igati abari bankonya kuru ase studio kabere Brana Chaka Fendistas Kabendi Barnaba Sondari kwene kechibicha na malugingo chira senchirengia togo sabiro tu aro tukobia abigo gendra kwego kenemero media gendra ta sembeo yen soko TV nyasaye ka wancha tumera nanda sembe